Yaf-iyi-d yir lɛebd. Wissen d acu la ixeddem tura waki, ayɣer ur d-yettarra ara? Waki d yiwen umeddakel-iw. Ǧǧan alef seg-s. Ayɣer ur s-terfideḍ ara ad tehḍreḍ yid-s? Ay a Ṛebbi, amek ara xedmeɣ? Acu yellan? Acu yellan? Testuqseḍ-iyi, ur tezmireḍ ara ad d-thedreḍ uqbel ad tkecmeḍ? Ayɣer ad thedreḍ weḥd-m? Heddreɣ ara weḥd-i. Bɣiɣ kan ad ẓreɣ d acu la ixeddem d aya. Twalaḍ ara d axeṣṣar i nexdem nekk akk yid-m, neɣ ur terwiḍ ara? Oh, la d kemmini ur hdireɣ ara, ya tessikupi-yi-d ɣef wudem-iw. D acu tebɣiḍ ad teẓreḍ? F acu la tettnadiḍ? Argaz-im yewjed ḥala i tiyita. Ey, ḥader ma ifaq baba, ma ifaq-am, am iheggi aẓekka. Nekk ẓriɣ f acu la tettnadiḍ. Wadda lukan ad tesleḍ waki, d gma i d-yan ucraf da. Bezzaf. Ihedder aṭas. Ayen lukan ad s-refdeɣ tura. Ur tetteɣ, ur nettmeslay, ur yelli. Ečč, ečč kan. Tura win ama deg umar ad teččeḍ, ad t-nawi neɣ emporter. Fehmeɣ. Tagi mačči d lxedma-w. Arma ur ttqelliq ara iman-ik. Ad tt-nessiweḍ s anda akken i ilaq. Semmeḥ-iyi kan lḥal a gma, ɛettbeɣ-k. Ẓriɣ mačči d lxedma-k. Ula d nekk daɣen ulac win ara semdeɣ. Ur sɛiɣ ḥedd. Sɛiɣ ala Rebbi d kečč. Ẓriɣ. Iserɣ-iyi iẓerman-iw. Yebɣa ad yekkes rfed-is. Yebɣa ad yi-yeḥqer di ddunit. Kra akken d lxir ay s-xedmeɣ. Ad d-yas wass-is. Win aqrib, ncallah. Ur sehlak ara iman-ik. Ttxemmimeɣ ara, ur ttxemmimeɣ ara fell-as kan netta. Ttxemmimeɣ ɣef yessi, ugadeɣ fell-asent. Ttxemmimeɣ ɣef mmi-s n medden, d axeddam, d mmi-s n tfamilt. S lxuf kan ad tt-yef. Tura lxuf yuɣal-d fell-i nekkini. La fell-asent nettat, la fell-as netta. Ur tesɛiḍ d acu ara tagadeḍ. Eǧǧ lḥala deg umkan-is akken tella. Ayen nniḍen kun ad s-tkelfen yis. Ad k-ibarek Rebbi a Lḥanafi. Tanemmirt. Zik i d-tusiḍ ass-a a yelli? Yak d lxir. Ay, tura kemm ur tessusuyeḍ ara balai-agi gar ifassen-im? Ur tɛegguḍ ara? Ah, ciṭ uɣebbar i d-kkseɣ si texxamt-im. Serseɣ ad tfeṭreḍ ihi. Ala, fiḥel. Ččiɣ-d di berra. Amek akka i teččiḍ di berra? Iɛreḍ-iyi-d Ɛebdelqader. Ur teẓri ara akken di restaurant. Ɛebdelqader? Di restaurant? Acu n di restaurant a yelli? Ini-yi-d, acu i m-d-yenna? I kemmini, acu s-tenniḍ? Ah, kan ḥku-yi-d ɣef wacu i thedrem. Bɣiɣ kan ad ẓreɣ a yelli d aya, ini-yi-d. Ay, tura kemm kan akka ur tettbeddileḍ ara. Wallah ma sɛiɣ lǧehd ad m-d-ḥkuɣ. Ad kecmeɣ ɣer texxamt, ad beddleɣ, ad steɛfuɣ, syin akkin ad d-uɣaleɣ ɣer ɣur-m, ad m-d-ḥkuɣ kullec s ttfaṣil. Yerbeḥ ihi, ruḥ, ruḥ, ur ttɛeṭṭil ara, ruḥ. Nniɣ-am-d alamma steɛfuɣ di leɛnaya. Ihi yerbeḥ, ruḥ, ruḥ. Ruḥ. D acu i yi-wwin ad ssiwḍeɣ iman-iw ar tegnit am ta? Leɛbeɣ s tmest, tezzi-d fell-i. Ha-t-ah acu rebḥeɣ. Sserɣeɣ iman-iw s ufus-iw. Ḥala nekk i ixesren weḥd-i. Xedɛeɣ baba di laman. Sya d asawen, ur yettezzi ad yi-d-yefk laman. I Kamal, amek ara yi-iwali? Xedmeɣ-tt s yiman-iw d aya. Ziɣ dima qqaren, nndama tettas-d taggara. Aql-in deg-s. Acu kem-yuɣen akka daɣen? F lǧal-is i ttwaḥermeɣ si tuffɣa. Kemmini iḍelli tenniḍ-id belli tḍelmeḍ. Acu kem-yewwin ad tettbehdleḍ? Lukan ur truḥeḍ ara ɣur-s, acu i kem-iḥermen si tuffɣa? Ur tteṭṭfeɣ ara iman-iw. Mi tt-walaɣ zdat-i, mennaɣ ad xedmeɣ deg-s ma kter i xedmeɣ. Yernu mazal tecɛel deg-i tmest. Ur ssufɣeɣ ara ayen i yellan zdaxel n wul-iw. Teẓriḍ belli ur teḥriceḍ ara? Lukan d nekk i d kemm, mačči akk akken ara xedmeɣ. Ur tt-reggmeɣ, ur tt-neɛleɣ. Ad nadiɣ ad tt-issineɣ i wakken ad ẓreɣ kullec fell-as, am nettat am Kamal. Qqaren-ak, aḥbib-ik ɛuzz-it, aɛdaw-ik qerreb-it. D ṣṣeḥ, meɛna ur xemmemeɣ ara i wannect-agi. Ifat lḥal. Nettat ad teččal akken i s-ihwa, nekkini ttwaḥebseɣ. Bɣiɣ ad ẓreɣ yiwet n lḥaǧa. Anwa i s-yennan i baba? Allô? Ah, lxir, amek i tettiliḍ? Ssarameɣ lexber yessefraḥen. Faḍila! A Faḍila, dossier-nni i tceggɛeḍ-id yugi-d. Ulac-itt. Anda i truḥ? Faḍila. Ups! Yewwi-tt waḍu. Ur tezzi ara ad d-tuɣal. Aha, ini-d anda i tella, neɣ mačči ṣuḥ ara lweqt-iw, ah. Sɛiɣ lweqt a ṣuḥ fell-ak. Ula d nekkini ur sɛiɣ ara lweqt i lehdur neɣ i uqeṣṣer. Faḍila! A Faḍila! Aha, ddem amikru berreḥ, ad am-d-rren leḥyuḍ awal. Ur telli Faḍila, la tayeḍ nniḍen. Seg wass-a d asawen, d nekk i d tamɛellemt da. Ɛeslama-k a Si Lbac. Ṣbaḥ lxir a Remḍan. Ini-d, Kamal yusa-d? Tasaɛet-agi werɛad d-ilḥiq. Ma yusa-d, ini-as ad yali ɣur-i ɣer lbiru. Yerbeḥ a Si Lbac. Akka. Atan heggaɣ-ak-d iɣmisen-nni, atan ṣṣuf n ṭṭabla. Ah, tanemmirt-ik. Ṣṣeḥ ṭumubil-agi-nni, anda tensa akka leɛca-agi tura atan? Aql-ik tettwaliḍ. Tensa deg berra. Leɛnaya-k ma tesɛiḍ cwiṭ n lweqt, sired-itt. Yerbeḥ a Si Lbac, yerbeḥ. Tura ad tzizdeg, ncallah. Ṣaḥit. Akka tura, ad tḥṣum anwa d Ɛebdelqader. Allô. Xir, ṣaḥit a Si Lmajid. Ṣbaḥ lxir d rrbeḥ. Ṣaḥit. Labas, k-ihenni Rebbi. I kečči? Lḥemdulillah. Wacu lexbar? Aya kan ini-d. Ncallah lexbar yessefraḥen, ih. Tidet ayen i d-teqqareḍ? Ad k-yeɛfu Rebbi. Ha? Ur ẓriɣ ara amek ara xedmeɣ wakken ad k-rreɣ deg lxir. Annect-agi akk i yeḍran, teddem ad tt-yessufeɣ di lxedma. D tagi i d ssebba ma ur teẓriḍ ara. Yernu Lalla Maha teṭṭef amkan-is. Awah, d lmuḥal ad qebleɣ annect-a. Ad yettwakkes uɣrum n bnadem ɣef liǧamt-iw. Ulac acu tzemreḍ ad txedmeḍ, ifut lḥal. Akken ur s-hdireɣ agumma i d-isemḥes. Mačči kif kif. Dagi d nekk i teɛna temsalt. Ay d-isel yebɣa neɣ ur yebɣi. Kcem. Ah, n berra. A Si Lmajid, usiɣ-d ad hedreɣ yid-k. Qqim. Ẓriɣ ɣef wacu d-tusiḍ. Imi teẓriḍ ɣef wacu d-usiɣ, sel-iyi-d. A Si Lmajid, deg wasmi k-nessen, ḥala ayen yelhan i nesla fell-ak. D argaz lɛali, d aḥeqqi, d win yettaggaden Rebbi. Mačči d leɛwayed-ik tigi. A Si Lmajid, ma d ṣṣeḥ tettɛuzzuḍ-iyi, ur yi-ttḥeccim ara. Err-d Faḍila s axeddim. Ttxil-k, fiḥel ma newwi ddnub-is. D lmuḥal ad texdem tigi-nni. Aṭas i texdem. Mačči alammi d ass-a. Ula d kemm tewweḍ akken. Yerna d ayen teẓriḍ. Ur tt-sɛeddayeɣ ara. A Si Lmajid, xzu cciṭan. Ur sell ara i lhedra n wiyaḍ. Ttxil-k, err-itt-id s amḍiq-is. Ur bɣiɣ ara ad iliɣ nekkini d ssebba-ines. Akkagi, s uzekka ad ttezzmeɣ iman-iw i lebda. Sel-iyi-d. Nekkini, werǧin kkseɣ aɣrum i yiwen. Iḥnin wul-im, tɣeḍbeḍ-iyi. Tikwal amdan yettecceḍ, yettruḥu-yas ṣṣwab. Dayen. Ula d nekk truḥ-iyi. Tanemmirt a Si Lmaǧid. Ẓriɣ-k keččini d win i tt-iferrun, mačči d win i tt-iḍellun. Tessneḍ ad thedreḍ, ah? Rebban-kem imawlan-im. Maɛlic. Tikkelt-agi ad s-tesɛeddi ɣef wudem-im. Tanemmirt a Si Lmaǧid. Ur ttruẓuɣ ara awal-im. S teɣzi n leɛmer-ik, ad k-yekkes Rebbi aɣilif. Ad uɣaleɣ ɣer lxedma-inu. Akcem. Ara Si Lbac. La d-ɛeddiɣ ad d-feṭreɣ ma yella wacu teḥwaǧeḍ. Ah, tzemreḍ. Ini-yi, Kamal da i yella? Deg ṣṣbeḥ-agi ur t-walaɣ ara. Yah. Maɛlic. Axi mala ccak-agi ɣef la facture-nni iɛeddan akken. Nniɣ, ǧǧi-s kan, anef-as. Ini-yi-d. Tenniḍ-iyi-d ad teffɣeḍ ad tfeḍreḍ. Mačči ar umkan anda nemlal yakan? Amkan? Nemlal? Ah, restaurant-nni. Anda zemreɣ nekk a Si Lbacir? Teẓriḍ idrimen cwiya kan. Ayɣer ala? Zad acu yewwin ar din? D ameddakel-iw. Ixeddem ad cuisinier. Nekk ɛeddi-d ad nemẓer, ɛeddaɣ ẓriɣ-t-id, d aya. D aya. S tezmert-ik, ruḥ ad tfeṭreḍ. Yeɛṭik ṣṣeḥḥa. D ameddakel-ik i ixeddmen dinna. Ruḥ kan a Lunis, ruḥ. Aql-ik deg lbal. Bɣiɣ kan ad fehmeɣ d acu txeddmeḍ deg restaurant anda la yeddawar Ɛemmar. Ẓriɣ. Ẓriɣ d tamsalt n wakud ara d-iskeflen kullec. Ḥan wali Si Lmaǧid. Acu akka k-yuɣen a mmi? Ulac a yemma. Aniwer akka truḥeḍ ihi? Ad ffɣeɣ ad d-yewwet ciṭuḥ ubeḥri ad d-uɣaleɣ. Ad teččeḍ lqut imir neffeɣ. Anef-as ma d-uɣaleɣ, ur lluẓeɣ ara tura. Akken i k-yehwa a mmi. Nekk ad k-ǧǧeɣ din di tkuzint, mi d-tuɣaleḍ ad teḥmuḍ. Yeɛṭikem ṣṣeḥḥa. Yerbeḥ. Ǧǧiɣ-am lehna. Ad k-id-yehdu Rebbi a mmi. I kemmini tura? Akka tkemneḍ iman-im di texxamt? Ɛerqent-iyi akk. Ur ẓriɣ anwa abrid ara ṭṭfeɣ. Argaz-nni ur yesɛi ara laman. Bɣiɣ ad ẓreɣ d acu la ixeddem tura. Iban d acu ay ixeddem. Am yettheggi twaɣit nniḍen. Awah, ur yi-ihenna ara wul-iw. Yella d acu yellan. Waqila ad ruḥeɣ ad ḍalleɣ ɣef uxxam. Acḥal ayagi ur temmektaḍ ara axxam-im. Armi d ass-a. Ur ttxemmimeɣ ara ɣef uxxam-iw. Asmi ara tgeḍ axxam, ad teẓreḍ lqima-s. Ula d nekkini bezzaf fell-i. Ala iɣeblan-iw i d-rniɣ i uxxam-agi. Leɛmer walaɣ baba yerfa annect-nni lukan ur ssawḍeɣ ara lmuḥal. Tesɛiḍ lḥeqq kemm i yi-d-yennan, d nekk akk i d ssebba n tlufa. Aha, berka tura kemmini. Ɛeddi tura deg wawal. Mačči ḥala kemmini i iɣelṭen. Ula d nekkini ɣelṭeɣ-d. Wali anda i d-ggriɣ. Atan yekkes-iyi baba tuffɣa. Ḥusseɣ, ḥusseɣ a Samiya, ur ihenna ara wul-iw. Yella wacu yellan. D lxiq kan i m-ixedmen akka. Iyya ad nruḥ ad neqqim akked yemma. Iyya. Iyya. Acu i tugadeḍ? Aql-iyi tqellqeɣ imi i d-yufa dagi iḍelli. Imi k-id-yufa tenger ddunit? Neɣ mačči deg uxxam-is i k-id-yufa? Ugadeɣ ad yettcukku deg-i. Ad icukk ɣef yiman-is ma yebɣa. Ur k-yettalas ara. Nniɣ ur s-tenniḍ acemma keččini? Ulac acu s-nniɣ. Ihi ulac acu ara tagadeḍ. Ugadeɣ imi d-tenniḍ temlaleḍ-t-id netta d yiwen n lkumisar. Terwiḍ-iyi keččini. Nniɣ-ak ulac acu ara tagadeḍ. Tfehmeḍ? Ttkel fell-i u dayen. Ečč, ečč. Ḥader ad k-teḥṣel. Ilaq ad nfiti. Ay Azwaw s umendil awraɣ. Xas weḥd-i i lliɣ, meɛna maɛlic, s tezmert-iw. Ih. Ad k-ttwaliɣ ass kamel, sdegutiɣ ara. Axxam d ayla-w, nekk, Ɛebdelqader, mmi-s n Rabaḥ Urezqi, Saɛida. La Nadia, la Si Lbacir, la Ɛmer Buzwar. Ttxemmimeɣ kan lemmer ara faqen. Amek ara s-inin? Ɣaḍen-iyi msakit, meɛna d taki ddunit. Ad faqen anwa Si Ɛebdelqader. Ekcem. Sma. Han bɣiɣ tifliwin-nni a ḥaḍarat. Ṣaḥ. Tzemreḍ ad truḥeḍ. Axir a Si Lbacir. Axir a Si Lbacir. Ur ɛeṭṭleɣ ara fell-ak. Ala, ala. Nsahel? Ad nettkel ɣef Rebbi. Azul a Faṭima. Nɛam a Kamal. Dagi tella Nura? Amek? Nura dagi tella? Acu i teḥwaǧeḍ? Tzemreḍ ad tessiwleḍ leɛnaya? Acu i teḥwaǧeḍ? Ma ulac uɣilif, sawel-as. Bɣiɣ ad s-hedreɣ i nettat. Ɛeddi teqqimeḍ ur ssiwleɣ. Ṣaḥ. Mačči d amḍiq-is. Twalaḍ, ah? Anda i d amḍiq-is? Lukan d nekkini. Xedmeɣ di tlemmast. Allah ibarek a Faṭima. Ɣef wayen i d-tufrareḍ. Kemm iɛuzz Rebbi. Faṭima, ma ur tesɛiḍ ara ccɣel, nekk aql-iyi ar da. Ruḥ ar ccɣel-im. Tamsiwt Nura. Tesɛiḍ inebgawen. Takebbanit-nni? Mazal lḥal. Mačči d takebbanit-nni. D netta. Anwa wagi? Ṣber. Tura twaliḍ s wallen-im. Attan l'adresse-nni a Si Lbacir. Ad t-id-yawi Rebbi deg ṣṣwab. Ncallah a Rebbi. Ziḍ a Si Lmajid. Ad nehreɣ la ttergigin iṭarren. Fehmeɣ-k-id. Ruḥ kan s leɛqel. D nekk i d ssebba. D nekk i d ssebba yerwi uxxam-iw. Lukan yeḥṣa bnadem i wayen ay iḍerrun, tili ad sent-yesseḥseb uqbel. Gummaɣ ad samḥeɣ iman-iw. Ur ttuhennaɣ ara. Fkiɣ lɛahd i Rebbi, ur ttuhennaɣ ara alamma d ayen ufiɣ-tt. Ad tt-tafeḍ ma yebɣa Rebbi. Ncallah a Si Lmajid, ncallah.